Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kua whakatau te kaiwhakawā kāore tā te Pāti Māori pana atu i a Mariameno Kapa Kingi i whai i te ture. Nā reira, me whakatū anō i a ia hei mema pūmau o taua pāti. Ka hono matawā mai a Rāwiri Waititi ā ko ake nei. I tēnei tau 2026, hei tā te tokomaha kei tēnei whenua e noho ana, kua marū tātou, kua wehewehe tātou. Koirā tā te pūrongo whakamutunga mō te wāhanga tuarua o tā te Kōmihana Pūwherowhero whakatewhatewha i te horapatanga o te Kōwhiori 19. Ā, he mana tō te kotahitanga, koirā te kaupapa o te hui i Rāhui Pōkeka. Nō reira, kei ngā kōataatatanga o Ngāi Tuawhiti mā tēnā koutou katoa. Kua whakatau te kaiwhakawā, kāore tā te Pāti Māori pana atu i a Mariameno Kapa Kīngi i whai i te ture. Nā reira, me whakatū anō i a ia hei mema pūmau o taua pāti. I panaia a Kapa Kīngi i te Pāti Māori whai muri iho i te heitara a te kaunihera ā-motu o te pāti, i hē tana whakahaere i tana pūtea i tana tari, ā, nā tērā ka pā te whakamā ki te pāti. Mea rawa ake, ka haere a Kapa Kīngi ki te kōti ki te wero i te whakatau a te pāti kia panaia ia e rātou. Hei tā Kaiwhakawā Paul Radich, ko te whakatau kia whakatārewa, otirā kia pana hoki i a Kapa Kīngi i te pāti, he takatakahi kē i te tāhuhu ture a te Pāti Māori. Kua puta he tauākī pāpāho i te Pāti Māori e maimoa ana i te whakatau a te Kōti Teitei kia whakahokia a Kapa Kīngi ki te Pāti Māori. Ā, hei tā rātou, ka whakaute, ka whakamana hoki i taua whakatau. Hei whakaute hoki mā rātou i te mana o te kōti me ngā tāngata i whai wāhi atu ki tēnei kēhi, tino kore rawa atu nei te Pāti Māori e whakaputa kōrero anō mō tēnei take ki te hunga pāpāho. Hei tā rātou ko te aronga nui ināianei kia haere tonu tā rātou mahi me te whakapakari tonu i te kaupapa matua i tū ai te Pāti Māori. Hoi anō rā e te iwi, kua waimarie tātou i te hononga mai o te kaiārahi takirua i te Pāti Māori i a Rāwiri Waititi ki a tātou ināianei. E mihi ana ki a koe e te rangatira, e mōhio ana au, e kī ana koutou, e kore koutou e kōrero ki te hunga pāpāho, anei koe, e kōrero motuhake nei ki a Te Karere i tēnei wā nei, nō reira e mihi nui atu ana ki a koe i tēnā whakaaro nui, otirā i tā koutou whakaute i te mana o tēnei hōtaka o Te Karere ki te kawe i ngā kōrero ki te ao Māori. Nō reira, e te hoa, e te rangatira, e te tuakana, tukua mai ō whakaaro ki tēnei whakatau a te kaiwhakawā. Ā, e ta. Awa, awa tuatahi, kāre tare te, te karokaro i a koe, Scotty, me tēnei programu o tātou ka roa nei e, e, e kuhu nei ki roto i ngā whare a tēnā, tēnā, ā, o te iwi Māori i roto i ngā tau maha. Nō reira, ngā mihi nui ki a koe mō tēnei uiui o tāua. Tuatahi kei te mihi atu rā ki te āhuatanga o te whakahau a te kōti. Ka mana, kua mana, kua mana te kōrero a te kōti. Ko tō mātou mahi i tēnei rā, ka whakatūngia anō hoki, ka whakamanahia anō hoki te, te whakahau a te kōti. Nō reira, tuatahi ka pērā. Tuarua, ka whanga mai mātou ki te pōhiri i a, i a Mariameno ki roto i te, i te tīma kia mahi tonu i ngā mahi kei mua i te aroaro. He nui ngā mahi kei mua i a tātou. Tuatahi, ko ngā mahi whakakōrero anō hoki, te puta anō hoki i te reo o te iwi Māori ki roto i tēnei whare. Ki te kore ko tēnei waka o tātou, mā wai rā tātou e taurima i roto i te whare nei. Tuarua, kia kotahi te waho ki tēnei kāwanatanga i tēnei tau. Kia whakaritea mātou mō te tangihanga a Nāhinara hei te Noema e haere ake nei mō te tau pōti, me te mea hoki, Ā, kei te, kei te tino aupēhi nei te iwi Māori e tēnei kāwanatanga, tā tātou reo, ā, te Tiriti o Waitangi, ā, me wērā atu āhuatanga katoa, te, te noho pōhara, ā, te mau herehere, ā, wērā atu āhuatanga katoa, ā, te hunga kā, kāre whai kā, kāinga, ā, he nui ngā mahi kei runga mua i te aroaro and koia hoki te aro i tēnei rā. Ka mutu ko te mahi tuatahi, i kī koe, ko te pōhiri i a Mareameno ki waenganui i a koutou. Engari, e hoa, ahakoa ēnei kōrero papai katoa kua puta i a koe i tēnei rā, āe rānei, kei waenganui i a koutou te ariā o te whakatau o te whakaaro nui, arā, ko te whakaiti te whare o te whakaaro nui, kei waenganui i a koutou te ariā o tērā whakatau e ahu whakamua atu ai koutou i tēnei raru ināianei, he nawe rānei tēnei E kore e māwhe ahakoa te aha ka noho, noho tonu tēnei nawe ki waenganui i a koutou haere ake te wā. Me whakatikahia tātou, me whakatikahia tātou mō te oranga o te iwi Māori me te oranga o tātou tamariki mokopuna haere ake nei. Koina hoki te, te pae o te Māori, ka tarea tātou te, te taukumekume, te tautohetohe, ara me ngā nawe e kōrerohia nei e koe e Scotty, ka tarea anō hoki tātou te, te kite, ā, i te māramatanga i roto i wēnei tū āhuatanga. Ana, ka tiki ake au i ngā kōrero i roto i te Paipera, kei roto i te pouri te māramatanga e whiti ana. Nō reira, kei te whiti mai te māramatanga ki a mātou. Ko te māramatanga kai, ko te oranga o te iwi Māori, koina te mea nui. Ā, me noho tātou ki te kōrero me pēhea rā te whakatutuki i tērā. Pērā anō Heta, ka roa nei tātou i roto i tērā tū āhuatanga, i runga i ō tātou marae, i roto i ō tātou whānau, ā, kei runga i ngā paraka whenua, kei roto i ngā kapa haka anō hoki, ā, wērā tū āhuatanga katoa. Ā, kua, kua, kua pāngia ki, ki, ki a Ngāi Tātou i te iwi Māori. Engari, kei tarea tonu tāua, te iwi Māori ki te whakatikatika i a tāua. E pērā anō tō tāua tipuna a Ngātoroirangi. Ka tīmata mai i runga i tētahi waka, ka mutu atu anō ki runga i tētahi waka. Engari, i ū tonu ki uta. Nō reira, koinā hoki tāku e mea ana ki a tātou, ka tarea tonu ki te noho tahi, ka tarea tonu ki te tōia anō hoki i te whakapapa ki waenganui i a tātou, ki te whakatikatika anō hoki tēnei waka hei oranga mō te iwi Māori me ō tātou tamariki mokopuna. Koinā te mea nui ki a au ināianei. Ka pai, ka pai. Me te mōhio iho, ā, i kōrero koe mō te kapa haka, nō reira kua whakatuwhera koe i te kuaha kia kōrero tāua mō te whakataetae ā-rohe o Te Arawa e kainamu mai nei a ēnei rangi whakatā nei. Ā, ka haere rānei koe e te hoa ki te mātakitaki i ngā kapa o Te Arawa i runga i te mōhio i toa koutou o Te Taumata o Apanui i ngā whakataetae o Mātaatua, ka haere koe ki te titiro ko wai mā hei āta whakatūpato mā koutou ki Te Matatini ā tērā tau i roto o Te Arawa, ana, ko wai ngā kapa hei āta tirotiro mā koutou, ka haere rānei koe ki te mātakitaki e hoa? Ehara, ehara i te pātai mehemea kei te haere, me haere. Me haere ki te tautoko anō hoki i ngā tini hoa me ngā tini whanaunga kei roto o, o, o Te Arawa. Kātahi anō ko ngā, ko ngā whakataetae kaitā rawa atu o te motu kei roto i taku rohe. Ko Mātaatua rua rā, ko Te Arawa rua rā. Koina hoki te, ko taku rohe a Waiariki, koina hoki te rohe kaha ā, ki, ki ngā mahi haka nei. Ka roa nei e, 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 e pērā ana. Nō reira, me haere ki te, ki te whakaratarata atu ki ngā, ki ngā hoariri a tōna wā. Engari, koina hoki te kai o taku ngākau, ko te haka. I whānau mai au i te haka, ka mate au i te haka. Ka mate au i te mahi haka, ka mate au i te mātakitaki haka. Nō reira, kei te kaikā ā, kē tēnei tangata haka, ā, ki te, ki te kuhu atu ki roto o Te Arawa ki te mātakitaki. I ōku tino hoa, i ōku tino whanaunga, ā, e pupuri nei i ngā taonga tuku iho. Me te mea hoki, ko Te Arawa tētahi, ā, tētahi rohe, ā, kāre mataku ki te kuhu atu ki roto i ngā, ā, me pēhea rā, te, te whaihanga, nē? Te whaihanga, ā, te, te kuhu atu anō hoki i wētahi mea kāre ki te, ā, ki rohe kē. Koina hoki te pai o Te Arawa, kāre mataku ki te kuhu atu ki roto i ngā, ngā rawa me ngā, ngā, ngā kaupapa hou, ā, te kite i ngā rawa ki runga i te, i te ātamira me wērā atu āhuatanga katoa. Nō reira, kei te kaikā, kei te ngana, ki te haere ki te mātakitaki. I runga anō i te kupu kaikā nei e hoa, e kaikā ana koe ki te whakarongo ki a Peeni Hēnare, ā, āpōpō, i te mea, i taku mōhio ka tū ia āpōpō ki te tuku i tana kauhau whakamutunga i te Whare Pāremata, i mua i tana whakarere atu i te ao tōrangapū ki muri i a ia. Ki ō whakaaro ka kōrero ia mō te aha, he aha hoki ana koha nui ka mahue mai nei i a ia, i a ia ka wehe atu i te ao tōrangapū? Kātahi anō te tohunga mō te, mō te whakaniko kōrero ko, ko Peeni, i roto i ngā reo e rua, te reo Māori me te reo Pākehā. He whārua nui ka waihotia e ia ki roto i te Pāti Reipa. Kāre kite i tētahi tangata pērā, ā, i roto i, i, i runga i ō rātou tūru, ā, kāre tarea te, te whakawhiti, ā, ngāwari nei, ā, i te ao Māori ki te ao Pākehā. Ā, nō reira, kei te mihi atu rā anō hoki ki, ki taku hoa, ki taku whanaunga anō hoki a Peeni, ka roa nei e whakapau kaha ana, ka roa nei um, e, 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 e whakamōmori nei mō te iwi Māori i roto i ngā mahi nei. Ā, ko ia tētahi, ā, kāre, kāre mataku ki te kuhu atu ki roto ki te, ki te mahi i ngā mahi, ā, mehemea he, he painga ki te ngākau a tēnā, mēnā kāre painga ki te ngākau e tērā. Koina hoki te momo o te tangata, ā, ki roto i tēnei whare. Nō reira, kei te mihi atu rā ki a Peeni, ko ia anō hoki tērā, ā, i kawe tonu nei i te wairua o tōna koroua, ā, ōna koroua, tōna tipuna koroua, tōna koroua me tana pāpā i ōna kawenga katoa. Nō reira, he whārua nui kua waihotia e Peeni ki roto i tēnei whare. Kei te aroha ki a ia me tōna whānau i tākoha mai tērā tangata ki tēnei whare mō tētahi wā roa, ko tai te wā, ā, me, me wehe ia i tēnei whare ki te mahi tonu i ngā mahi kei mua i te aroaro mō te oranga o te iwi Māori. Pai ō kupu e hoa, pai ō kupu kōrero, me te aha, anei, anei te mihi i te pito o te whatumanawa ka utaina atu nei ki runga ki a koe e te tuakana Rāwiri i te mea i puta mai nei koe. ki te whakapuaki i ngā kōrero mō te whakatau a te Kōti i tēnei rā, kia mārama pū ai te ao Māori katoa, āe, kua tau, kua tau, me ahu whakamua. Ka mihi atu ki a koe te rangatira, tēnā koe. Me ahu whakamua, āe. Kia ora rā Scotty, kia ora tātou. Whai nō reira te iwi, i tēnei tau, 2026, hei tā te tokomaha kei tēnei whenua e noho ana, Kua marū tātou, kua wehewehe tātou. Koirā tā te pūrongo whakamutunga mō te wāhanga tuarua o tā te Kōmihana Pūwherowhero whakatewhatewha i te horapatanga o te kōwhiori 19. Ahakoa te whakatau a te pūrongo, kāore e rite ana ā-taupori nei te maha o ngā matenga i tēnei whenua ki te maha o ngā matenga o te nuinga o ngā whenua pēnei i tō tātou nei te tuakiritanga, e kī ana hoki te pūrongo ko ētahi o ā tātou tikanga i whakatūria e tātou i oata māka kē. Hei tauira tuatahi, ko te tikanga kia whai karapipiti nei te hunga kei raro iho i te 18 ngā tau i ngā pūwero ārai e rua i roto i te wā poto, i whakatuwhera kē i te kuaha kia pāngia e, kia pāngia rātou e te myocarditis. Tauira tuarua, ko te ono rā tāpiri ki te noho rāhui whakamohoao ki Tāmaki Makaurau, ahakoa ehara tērā i te whakahau a te Manatū Hauora. Tauira tuatoru, ahakoa ngā tohutohu i kī ake kia turakina, i tū tonu te tauāraitanga i waenganui a Tāmaki Makaurau me Te Tai Tokerau mō te katoa o te Kirihimete 2021. Nō reira e te iwi, hei muri ake i te whakatā poto, ka haere tonu ngā wānanga a Te Karere mō tēnei rā. Kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki Te Karere i tēnei rā. He mana tō te kotahitanga. Koirā tā ngā kaitōrangapū o Waikato, ngā kaikaunihera Māori o te Kaunihera Takiwā o Waikato, ngā kaiārahi ā-iwi me ngā kaiārahi ā-hapori. I rāpoi tahi atu rātou ki Rāhui Pōkeka hei oranga mō te hapori, anei rā a Pōtaka Maipi. Kua pōkekatia te whakaaro o te Hawaiki hou. Our new mayor has talked to us about this particular kōrero we've had, he's come in as the new mayor and he wants us to go back to community. This is a Shining example of what happens when you when you empower your community, eh? The rangatahi is right there, that's the future. Brilliant, love it. Rangatahi mai, kaumātua mai ka ārahi i te waka o te ināianei. Kia āta wānanga, kia āta wherawhera pēwhea te anga whakamua ā-hapori nei i roto i ngā hapori iti puta noa i te motu, arā tētehi rautaki hei whakakotahi i ngā pakihi, i ngā kaitōrangapū, i ngā ohu, i ngā rōpū, Pākehā mai, Māori mai, ki te whakakotahi pēwhea te anga whakamua ā-hapori. Engari ko te Kāwana kei te aroaro tonu o te iwi i runga i te mōhio ko ngā rauna poukai hei tēnei wiki. Ko ngā ture e whaka, e whakarerekēhia ana e tēnei Kāwanatanga, ko ā mātou take ki mua anō i te aroaro o te Kōti Matua, ērā take katoa ka āta wherawherahia i runga i te rauna. Ko te whakatinanatanga o ngā kōrero o Te Arikinui mō te taiao, te reo, hauora, pā harakeke me te ohanga. Kei konei ngā ope maha hei mahinga mai a painga mō. tērā wāhi o te hapori, mō tērā wāhi o te hapori, ā, ko te kotahi ai te whakaaro kia noho tahi tātou, ā, kia raro te maru o te rā, rāhui pōkekatia, ā, kia anga whakamua ngā mahi e pā ana ki te hapori whānui tonu. E, e eke panuku, eke, e Tangaroa, ā, tātou ki a tātou. Ko ngā tāone ā-rohe ka raru mēnā i aukati ngā wheketere nui, nei rā pea te rongoa. E moe tonu tātou ko ngā ngau o te kore mahi, o te kore pūtea, o ngā toi mātanga ki runga anō i ngā whānau katoa o te ao Māori, ā, he tino taumaha. Nō reira, ko te huarahi e takahia ana e te hāpori o Rāhui Pōkeka, he huarahi nui tēnei. Pōtaka Maipi, Te Karere. Kāti, nō te rōpū kākāriki te rā nei ki runga i a Te Karere, ā, kua tukuna mai e rātou, ko tētahi o rātou pū kōrero ki ngā kaupapa huhua o tēnei ao hurihuri nei, ana Te Ānau Tuiono hai māngai mō rātou. Tēnā koe e te tuakana, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou katoa. Te Anau, kua puta te pūrongo hou o te wā a te Kōmihana Pūwherowhero e pā ana ki wā tātou urupare ki te mate kōwhiori 19. Pēhea ō whakaaro ki ngā kōrero o roto i taua pūrongo? Ko te mea pai o ēnei momo pūrongo kia whai, kia whai wāhi tātou kia whakarite anō mēnā ka tau tērā āhuatanga anō ki runga i a tātou, ā, i te mea kia hoki ake nei mahara i te wā i tau mai te kiowhori ki, ā, ki ngā tai o, o te whenua, kāore mātou i te tino whakaritea. Ā, nō reira, te tūmanako nui mai tēnei rīpōta, āhei tātou kia, kia whakaraupapahia ngā mahere, ā, kia rite anō tātou mēnā ka tae mai anō tērā o ngā āhuatanga. Ka pai te ahua nei kei te pai ngā piropiro o te rōpū kākāriki ki tērā pūrongo. Take tuarua e hoa, ā, kua whakaae te kōti kia pūmau anō te noho a Mariameno Kapa Kingi ki te Pāti Māori. Ka pai rānei te ahu whakamua a taua pāti ināianei, kei reira tonu rānei ngā nawe e noho ana? Ah, well, well, he porotiki anō te porotiki, ā, engari he Māori tonu anō te Māori, nō reira tāku nei ka kororau mō te taha o te Māori. I te mea waiho au nā kōrero mō te porotiki ki a, ki a Rāwiri Bird Debbie Meno mā, ā, i te mea ki au nei ko te mea nui kia tau anō te wairua, ā, kia, ki, ki ia mema pare, ā, Mā, ā, mema Māori o te paremata, ā, ki roto i nā āhuatanga. Nō reira, kei te whakaaro ake au ki ōku nei whānau ki roto i te Pāti Māori, kei te murua o te ahi rātou, ā, nō reira, ko te tūmanako nui kia tau nā āhuatanga, ā, katoa i waenganui i a rātou. Te mea kē, ehara tēnei whare i te whare e kī ana me tēnei me te aroha, ā, nō reira, ā, ko te mea nui, kia pai te wairua, ā, ki a rātou katoa, ā, hoi, ā, me hoki anō tātou ki nā mahi, nā kaupapa nunui, ā, huhua, ā, mō tātou te Māori, Ā, i, kei reira kē te aronga pea, ā, mō tātou katoa. Te mea nui, kia whawhai tēnei kāwanatanga, panaia rātou ki waho i te mutunga o te tau, tērā te, tērā te tino mahi i mua te aroaro mō tātou nā mema Paremata. I runga anō i tēnā kōrero āu e kī ana koe me hoki koutou katoa ki te mahi, e pai tonu ana rānei te whanaungatanga ki waenganui i ngā kākāriki me te Pāti Māori? Kāre rānei koutou I te tino hiahia kia piri tata rawa atu koutou o ngā kākāriki ki te Pāti Māori nā ō rātou raru nui ngā marama nei kei pā aua raruraru ki a koutou hei pīkau mā koutou. Pēhea te whanaungatanga ki waenganui i ngā kākāriki me te Pāti Māori i tēnei wā? Pai tonu ki a au, ki te au rāwiri mua noa atu i te kōrero ki a koutou, ā, i a, i a mātou e kite ana e rātou ki roto i te, ki roto i te whare, Pai ana ō mātou nei kōrero, kei te tuku tonu mātou ō rātou nei pōti, ā, ki roto i te whare, ā, hoi anō, tae anō ki te, ki te wāhi, ā, mō te pōtitanga. Ā, he tīma anō tā mātou, nā Kākariki, he tīma anō tā rātou, ā, Pāti Māori, otirā ki a Reipa mā, hoi anō te mutunga iho, tāku nei whakaaro, ko, ko te hiahia o te Māori whānui o Aotearoa nei kia whai wāhi mātou katoa te āpitihana, ā, Kia panaia te kāwanatanga ki waho, i te mea ko rātou anō i takahi ki runga i te mana o te Māori, tō tātou nei reo, te Tiriti o Waitangi, ā, nā mōtika o nā kaimahi, ā, nō reira, ko tērā te aronga, me kaha mātou katoa te āpitihana ki te, ki te hāngai o ō tātou nei mahi. Ka mutu, kua kite tātou i tēnei kāwanatanga nei a Te Anau, he kāwanatanga aroha kore tēnei ki te hunga parāone me kī, tae atu rā hoki ki te hunga rawakore. Kei te piki hoki te utu mō te kōhinu i tēnei wā, nā te pakanga ki a Irāni. Engari tino kore rawa atu nei tēnei kāwanatanga e paku ūkui i te tāke ki runga i te kōhinu kia pai tonu ai te utu. Matapiko rānei tēnei kāwanatanga mutunga kē mai o te matapiko i tērā whakatau kia kaua e ūkui te tāke i te kōhinu kia, kia pai tonu ai tā tātou hoko i te kōhinu? Well, ko te mea nui kia, me māmā te utu kia āhei o tātou nei whānau ki te rau atu te kai ki runga i te tēpu kia, kia kā tonu nā rama ki roto i nā whare, ā, nō reira ko tērā te aronga nui nā mātou o nā kākāriki. Ā, hoi, me kite tātou ki te katoa te horopaki e mahia, e, e, nā, nā pak, te pakanga anō ki Irāna, i au e whakarongo ana ki te Pirimia, kāore i te, i, i te kaha, ā, wero atu ki a Amerika mā, ki a Ihiraera mā i te mea nā rātou anō i pahu tērā, tērā whenua, ā, mā te kore ture, ā, nō reira, tērā ka tua, tuatahi. Te tuarua, kua roa te wā, mātou nā Kākariki e whakaaro ana, ā, te, nā oranga, nā painga o nā solar panels, ā, electric cars, tērā, ērā, ērā momo, i te me he, he kohi, he, he, he hinu kore ērā momo me he fossil free, ā, ērā momo motukā, ērā momo, ā, ngao. Ā, nō reira, ā, me. I a, i a tātou e taea ana ki te hoki atu ki roto i te, te, nā, nā, nā tūru o te pūtea, ā, me kaha mātou ki te whakarite i ēnā, ā, ērā kaupapa here kia āhei tērā o nā āhuatanga. Hoi, ko te mea nui, ā, ki au nei, ā, tō mātou nei kōrero ki tēnei kāwanatanga, me, me kaha tātou ki te tiaki o tātou nei whānau pohara, o tātou nei whānau Māori, āhei rātou te rau o te kai ki runga i te tēpu, ka ana rama kia tiaki ō rātou nei tamariki mokopuna. Tērā te mahi nui. Ka pai, ka pai tēnā whakautu Te Anau, e mihi ana ki a koe e hoa i tō whakawātea i a koe ki te kōrero ki te karere i tēnei rā. Tēnā koe. Tūrou Hawaiki. Tūrou Hawaiki. Hei muri ake i ngā whakatairanga e te iwi ka whakakapihia ake a te karere mō tēnei rā. Anei e hua ake nei ko ngā tohu huarere. Pai tērā waiata nā te rōpū Herbs in the Ghetto. Kua whakatau mātou o Te Karere kia whakapāho i ngā waiata a Herbs mō te katoa o tēnei wiki hei whakamānawa mā mātou, otirā mā tātou katoa i a Dilworth Karaka i hinga i te wiki nei. Nō reira, e mihi ana ki a koutou katoa huri noa i te motu, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.